Awe ta un dia bunita. Awe 21 grupo di SVT ta start ku nan trayekto. E trayekto ta dura en total un aña. Nos tin awe a bin 21 hoben. Nos tabata tin 23 hoben riba lista, pero 22 di nan no a presenta. Nos tin ku wak ainda kiko ta e motibo. Pero si, hopi contento, e grupo ta hopi grandi, hopi motiva, mayornan tambe, nos a caba informa tur mayornan tambe. E bunita parti ta tambe cu comandante di kazerne nobo a bin papia tambe, no solamente cu e hobennan, pero pa mayornan tambe, orina nan duna un palabra di exito, encouragement tambe, pasobra cu ya, e trayecto aki no ta facil, pero si no imposibel. Esaki ta 21 grupo di mucha homber cu nos ta start y a caba nos tin eigenlijk mas cu 20 hoben cu a cuminsa y a caba e trayecto tambe. Dus un trayecto bunita, un trayecto cu hopi positivo pa no solamente pa hoben, pa famia, pero pa Aruba tambe. Tambe un momento hopi special. Nos como team di opleiding en trainen por duna e opleiding di SVT. SVT ta un opleiding di in totaal 12 luna y e prome fase ta existi den dos fase. E prome fase ta 4 luna aki na kazerne y despues e siguiente 8 luna ta pa focus stage. Desde cu nos a baha edad, mas o menos un 2 pa 3 aña pasa, nos ta wak cu e grupo ta cu ta cuminsa ta hopi jong. Esey ta bon señal cu nos ta bay den bon direccion, haci bon decision. Ta 17 aña, dus orina nos ta 17 aña te cu 25 aña. Dus nos ta wak e grupo, mayoria di nan tambe, grupo cu nan tambe, hopi di hopi nan ta hopi jong. Tin nan caba 17 of ta den 17 aña. Dus esey ta parti bon tambe cu tin ora bo ta bisa cu mas hoben cu bo cuminsa cu nan, mas miho tambe bo por yuda nan verder den bida. Semper tur grupo ta diferente, bo tin grupo nan cu bo mester ta tin ora toch un tiki mas flexibel, mirando tin nan ta un tiki dificil pa adapta. Con cu bay bin no ta un carera militar, dus orina nan bo kier yuda hopi mas miho posibel. Mi colega nan bijvoorbeeld tambe ta bay Corsou, haya un curso di 2 siman con pa trata cu hobennan cu moeilijk gedrag, om di bisa. Dus esey ta parti bon tambe cu ta purba di toch di nos parti tambe di sigui traha riba nos mes tambe y tambe di mes semper tin pasenshi, pasobra cu ya e por pasa ta cu tin grupo nan ta mas dificil pa traha cune, bo tin hopi mas pa problema nan cu comportacion por ta, pero nos ta motiva pa traha cu tur hoben cu nos por traha cune.